Оқушылар мен студенттер арасында жаңа жобалар таныстыру алаңын құру, инновациялық бірлестіктің әлеуетін көрсетіп, оны қолдауға арналған Каспиан стартап. Стартап идеялар сайысы тағы да ең үздік жас кәсіпкерді анықтайды. Ақтау қаласындағы Назарбаев зияткерлік мектебі мен Есенов университеті 7 мен 11 сынып арасындағы оқушылар мен колледж студенттерін Каспиан стартап 2020 байқауына қатысуға шақырады. Байқау барысында туризм, IT, ғылым және технология, әлеуметтік жобалар және агробизнес бағытындағы ең үздік 5 жоба ақтық кезеңге жолдама алады. Жалпы жүлде қоры 2 миллион теңге және Есенов университетінің білім гранттары. Сайысқа қатысу үшін kaspianstartup.kz сайтына өтіп, байқау ережелерімен таныс. Бастаған келетін бизнесін таныстырылым жаса. Наурыздың 31-не дейін өтінім үлгісін толтырып жібер. Сәуірдің 10-на дейін өз жобаның алдын ала іріктеуден өткенін анықта. Байқау барысында қатысушылар өлкедегі белгілі кәсіпкерлерден дәріс алып, кәсіпкерлік негіздерімен танысады. Өз идеяңды бизнеске айналдыр. Толық ақпаратты kaspianstartup.kz сайтынан көре аласыз. Телефон 8778 999 16 22.